Mwene kĩvĩla wa nzama ya budget mbungenĩ nene Ndindi Nyoro nĩwaĩkĩĩthya kana mũlati ũla wakwamie wa lelũ wa Kibwezi kũthi Kitui nũũminĩwa. Aineenea nthĩnĩ wa ndambũka yake kũya Mwingi kaũntĩnĩ ya Kitui, Nyoro easya kana lelũ ũũ ũla wakwamie sokonĩ wa kwa Sikũ kwa kĩlungu kya kĩlomita 26 nũkwĩkĩwa nthĩnĩ wa budget ya mautĩĩo mweinĩ wa kelĩ, vala wakũlya mbaĩ sya Kĩkũyũ, Embu, Meru na Akamba syĩthĩwe na ngwatanĩo. Lina. Oneenea kyathĩnĩ kĩĩ kya ũnengane mbasi ya sukulu wa sekondalĩ wa Kĩomo ĩla ĩ wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, mũyumbe wa Kĩharũ ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Murang'a Ndindi Nyoro nĩwaweta kana Mũsumbĩ William Ruto ta wanengane mwolooto wa lelũ wa kuma Kibwezi kũi Kitui, na ũla wakwamie sokonĩ wa kwa Sikũ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kana lelũ ũũ nũkũendeea na kũvika sokonĩ wa Mbondonĩ. Najua kuna miradi mingi hata kwetu imekwama. Na imekwama kwa sababu hapo mbeleni tulicommit serikali pesa mingi kuliko ile iko. Na ndio tunapata barabara kadhaa zinakuja zinakwama ikijengwa. Lakini niko na kitu moja nataka niseme hapa siku ya leo. Wakati tulikuwa hapa na CNN, na kutoka tulipatana asubuhi, hakuna kitu ingine anaongea. Anaongea hii barabara ya Kibwezi, kuja Kitui, kuja mpaka hapa Bondeni. Nyoro nĩwaweta lelũ ũũ na ũla wakwamie nũndũ wa ilovia kũlea kwĩana kana contractor ta ũkũsyoka na kũendeesya wĩa ĩtina wa mbunge ya katĩ kũtenga kĩmanza kya ilovia sya ũmina lelũ ũũ nthĩnĩ wa supplementary budget wenda budget ya mautĩĩo mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ. Na nikiwa unakuja, Rais akaagiza tukitengeneza supplementary budget ya February, yule contractor ako ameondoka kwa sababu ya fedha. Sio CNN. Rais amesema kama tunapanga pesa ya barabara, hiyo ikuwe nambari moja Februari. Barabara ya pale Kibwezi, Kitui mpaka Bondoni, sio? Hiyo rais amesema lazima tukitengeneza supplementary iwekwe fedha, hiyo barabara iendelee, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa amesema iendelee. Mnakumbuka? O ta ũu nĩwathuthya ngwatanĩo ya Gema, ĩla nĩ mbaĩ ya Ĩkũyũ, Aembu, Amerũ, o ũndũ ũmwe na Akamba, oweta kana vai mwanya wa ũkavila nthĩnĩ wa nthĩ ĩĩ ya Kenya na ũkenda kũmĩtwaa na mbee. Mimi ningeomba kama sisi wote viongozi tuendelee kuonyesha watu wote wa Kenya that the differences that are political are actually man-made. Kenyans love each other. Kenyans love unity. Kenyans can live together. Sisi wenyewe kama wanasiasa tukiweka ukabila kando na tukiweka utengano kando. And when Kenya is united, when Kenya is one country, we are able to be homogeneous, we are able to be one people, we are able to accelerate the growth of our economy as one united people. Tutaendelea kuombea umoja na kuwa pamoja kama jamii moja. Nake mũyumbe wa Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua na ũla wĩthĩĩtwe e mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa kũminũkĩlw'a kwa lelũ ũũ nĩwaweta kũminwa kwa lelũ ũũ ta kũkwĩthĩwa kwĩ ũunĩko mũno kwĩ mwene nthĩ, o vamwe na kũete maendeeo. Hiyo barabara ambayo tunaongea hapa kwa sasa inatoka huko Kibwezi, Kitui, Kabati, Migwani, Bondoni. Tumesumbuliwa sana. We are socially, economically, and even everything dead without that road. Mi nataka kukusihi, tukitoka hapa, tuende tukae na rais, zile kilomita ambazo zilibaki, 27 of them, tuikamilishe, na hawa wananchi watafurahi sana. Tukamilishe hiyo barabara. Mnataka rais amalize? Asante sana. Mi nitafurahi sana tukimaliza hiyo barabara, alafu rais akifika huku, sasa mambo yake itakuwa nywee. Nĩ kyathĩ kya kũnengeleanĩlya mbasi ya sukulu wa sekondalĩ wa Kĩomo, na kĩla kyatwaiswe vaa sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kĩomo, wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kaũntĩnĩ ya Kitui. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua nĩ Lina Mũsangi.